tangga. Tangga yang itu. Tapi ntar jadi YouTube. Ya. Aku mau teh. Mau berenang nggak? Aku mau sama ibu. Mau pulang pun enggak. Berapa nih mak sepinggang nih? Ini yang siapa? Pinggang mau dia. Takut. Takut. Jadi ayo mulai berangkat ya. Ayo mau. Iya benar. Bajunya basah ya, lihat tuh. Hai, kalian lagi makan apa? Enak nggak? Mantap. Gimana mantapnya? Kau lah. Mantap, meh. Satu, dua, tiga, buka. Ada siapa saja di dalam? Wah, ada Ayu, ada Odi, sama ada Cici Kaula ya. Tadi aku juga jatuh di sini. Sini orang pendek Aku kok. jatuh ke sini. Hai. Kalian lagi di mana nih? Teman-teman, hari ini kita lagi di pondok Kartini. Semuanya pemandangannya ada ada orang ini. Wah, Cece dapat sepeda listrik nggak ya? Kamu mau yang mana? Oh, yang merah. Berdoa aja ya. Tadi mau yang mana? Ayo jalan. Situ
Oke, cari toilet ya. Oh iya. Audi, Adi. Ntar duluan aja lah mereka. Mana anak-anak itu ya dua ya? Udah dua. Dia nggak ada takut-takut ya. Udah selesai. Kamu takut? Allah. Kamu takut nggak? Dadanya sakit. Duduk sini, duduk. Dapet. Kamu sini, Cece. Terus bilang ada sesuatu di bawah sini. Kalau gitu aku akan ajak satu orang maju ke depan. Siapa yang mau coba? Maju ke depan. Tepuk tangan dulu dong buat temen aku. Oke, aku berdiri. Ada. Ini. Tangan kanannya dibuka. Tangan kirinya dibuka. Ini tidak. Kosong. Kosong ya. Sekarang lihat ke sini. Kosong. Kalau tandanya dia berhasil menerbangkan mejanya, semua yang tepuk tangan yang paling meriah. Buat siapa namanya? What's your name? Iya. Oke, sekarang lihat.
lihat kemari ya. One, two. Coba tangannya diangkat. Weh lah. Boleh berputar? Betul, berputar. Aku mau buat sesuatu nih ya, yang ini bentuknya panjang. Ada yang tahu nggak? Apa? Bentuknya panjang dan ujungnya tajam. You know what is this? Pedang. Yang jawabannya paling semangat dan tenang, saya kasih what is this? Nih, satu saya kasih buat kamu. Satu lagi tadi yang jawab nih, ya. Oke, berikutnya masih ada lagi yang ini warnanya apa? Aku mau buat seekor hewan. Kakinya ada 4. Lihat saja aku ini ya. Kakinya ada 4. Nih, saya kasih permen buat kamu ya. Nih. Satu lagi yang mau kasih ke ibu. Ibu kasih yang suaranya paling semangat. Siapa lagi yang mau? Oh, masih ada. Ya udah, tadi sampai belum dapat. Warnanya apa? Bahasa Inggris hitam? Jelek, siapa yang jelek? Oh, black ya. Rainbow. Kembali lagi sama bilang tim Salamin. Abrakadabra. Rainbow. Mantap. Hai. Saya ambil satu. 1, 2, 3, 4. 5. Yang di sebelah sini juga saya ambil. Kembali lagi sama bilang tim Salamin. Abrakadabra. Siapa yang mau bunga ya? 500.000. Oke. Rino, ada plastik for you. Hadiah selanjutnya. Oh, kosong. Ada yang tahu isinya apa? Tahu. Nasi. Siapa yang bilang nasi? Bukan. Kosong. Merah. Kuning. Biru. Green. Aku tahu nih, ada yang bilang kotaknya udah ada di dalam, katanya ditepung ya? Tahu? Bukan. Nggak ada, bukan. Aku ucot pada ini. Kotaknya ada di dalam jaket aku, ada yang bisa lihat? It's here. Coba kamu cium. Mulutnya komat kami. Ada berapa bubble-nya?
Oke. Oke, good. Kakak, kita bagiin balonnya yuk. Oh, nggak boleh maju-maju. Ya udah, kita yang situ aja deh. Ya, kenal. Yang duduknya paling manis, langsung Ai kasih balonnya. Tangannya dibuka. Kasih ke aku. Here we go. Boleh dibawa pulang ya. Ayo mau bikin balon yang lebih besar lagi. Copot. Oke, next berikutnya. Yuk. Ayo, boleh. Sini. Lihat ke depan. Rapat. Ready? 1, 2, 3. Belum. Here we go. Oke, next. Berikutnya. Yuk, langsung berdua-berdua. Lihat ke depan. Senyumnya yang manis. Siap. 1, 2, 3. Sekali lagi. Oke, boleh sebentar. Karena ini permukaannya kurang rata, kita ganjel lagi. Sebentar ya. Here we go. Ya, 1, 2, 3. Oke, next. Sebelum